Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngornereqqimmat toqqaannartumik maanngaanniit aallakaatitsilerpugut. Isersimasoqarpunga taakku immikkut imminnut unammersuarumaarput, neriuppungalu arlaat soorunami ajugaajumaartoq naligiittoqassanngitsoq. Kisianni aamma illit isiginnaartutit periarfissaqarputit SMS-ikkut, tassami Ikuma 1, Ikuma 2-lu 1717 atorlugu SMS-ikkut, imaanngitsoq Messengerikkut, Facebookikkut, kisianni SMS-ikkut eqquiniaqataasinnaavutit. Imaassinnaavoq 15.000 koruuninik iluatsitsisutit uku arlaat qinerukku. Ettiluunniit tooliunnut makikkukku imaassinnaavoq aamma 30.000 koruuninik iluatsitserujussuartutit. Nipilersortoqarpugut, taakkua tusarfiillattaassavagut. Ikuma aallartippoq, peqataalluarisi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, taamaappoq. Tassa unnuk manna isersimasukka maani inuit imaannaanngitsorsuiniaasat aamma pulaartorigukka. Tassa uanngaanniit iligiit etsikkut tassaapput Josef Lund Josefsen kiisalu Karen Kjær Jakobsen. Illuatungaaniippullu tassaasut Mark Fussing Rosbach kiisalu Angutinnguaq Filemonsen. Tamassa. Josef, illit ulluinnarni massakkut suliap saniatigut soorunami namminersortuuvutit aammalu erinarsorneq aallaavigalugu suliaqarlutit. Qanoq ingerlavit massakkut taanna suliat? Ajunngilaq, corona ajoqutaanikuugami kisianni tassa suliakka ingerlarujoorput, aallartisaqqipput. Illoqarfiit sorliit tikissamaarpigit ukioq manna? Arlaqarput aasamut, Qaanaaq, Tasiilaq, Uummannaq, Sisimiut Aasiaat, aasalleri. Sisimiut, Paamiut. Arlaqarput. Nuummukassannginnavit? Suli taanna inissinnginnami. Aap. Ja. Kinalu angalassimaartusi? Nick Poulsen guitarertorisartagaa erinarsortartorlu. Aap. Karen, illit takusinnaavara paleqqalaartutit, arlaannik pisuttuartaravit? Ja, Lille Malene kaajallaqqammerakku uuttoorsimagama. Suna uuttorakku? Pisuttuarsuartarputit taavalu pinngortitami qanittumi inuuneqarlutit. Tassa seqinnaritsillugu ingammik nuannarisorujussuuara nunatta maaniinnissaq. Anassusia. Ajugaassamaarpisi unnuk manna? Ilaana. Soorunami. Orrak. Marki, nalunngilara aamma filmiliornermik ingerlataqartuutit. Qanoq massakkut ingerlava filmiliortarnerit? Ingerlalluarpugut imaattoq assigiinngitsunik projekteeqqanik ingerlatsiniarsarivugut massakkut, filmeeraliama tullia aliortuaatiga katiterujoorpoq. Qiiaminartuliaq immaqa. Naamik, sinartoq. Naamik. Quilertanartuunngilaq, nuannertoq, ilaqutariit isiginnaarsinnaasat. Taamatut. Suu. Pissanganaq. Suu. Angutinnguaq, illimmi sulerisuuit? Namminersorlunga aallarteqqammerpunga filmiliornermi aamma. Una suleqatigillattaasarpara katiterinik taavalu effektikujuit tamakkua. Soorlu tamakku arlaannik qaartuusaartut imaluunniit sukujuit suliarisarpatit? Arlaat sukusinnaapput suu. Ajunngilaq, ilissimi ajorsassamaarusut unnuk manna? Takussavarput. Ajorsarusukkasi? Arlaat ajunngilaq. Asuki. Aap, ajunngilluinnarpoq, tassami ukua 500 koruunit marluk arlaata nassarlugit anisariaqassaaq maanngaanniit. Ajunngilaq, unammilluarisi. Nipilersortugut piareersimammata taakkua siornariartigit, nipima takanna. Aap, ullumikkut suliassarput pingaarnerpaaq aallartiinnarniartigu tassalu nalorsiinissarput. Uani nalorsiissutissagut oqaluttuarisaanermut aammalu kulturimut imaluunniit pinngortitamut arlaannulluunniit sammisut apeqqutigineqassapput. Tassanilu ilissi Iligiit Etsikkut siulliullusi aperissavassi. Tassani ajunngitsumik akigussi ataatsimik pointinnassaasi. Aamma tulliani apeqqummut. Taamatut Iligiit Tookkut piumaarput. Immaqa apeqqut siulleq tikiinnartuutsigu taanna imatut isikkoqarpoq. Ilaatigut erinarsortartoq Miki Thomsen qanga X Factorimut misileeqataava? A 2007, B 2008, C 2009, imaluunniit D 2006. Tassa apeqqut ilissinnut. Iligiit Ets. Nipitoorsuarmik eqqarsarusukkussi inerteqqutaanngilaq. Qangami taava imaattorpa taamaannimaat. Ila taama. Aa, uagut akisussaavoq, aa. Akisussaasuuvusi. Uanga ilisimanngilara. Kisianni eqqoriakanniinnarsinnaagunarpara. Illimmi. Illit sorleq? Uanga immaqa tassami naluippara qangaanersoq. Immaqa det, jeg ved det ikke. Kisianni naluara. Niimi. Seksimi. 2000, naamik. Niimi. Nakungasoorujussuuvoq immissinnut tusaasinnaavoq. Ajunngilaq. Aa, tassa naluarput, eqqoriaannarniartigu, naluarput arlaat ilaasimasoq. Uanga aamma naluara. Immaqa googlerutsigu. Ila. Eqqoriarparput C aat. Ajunngilaq, aap. Isumaqatigiillusi. Aap. 2009. Aap. Allalaarlugu immaqa bogstavitaa allakkussiuk. Uppernarsarlugu. Tassalu C eqqoriarpaat, atagu immaqa eqqortua uppernarsartuutsigu. Uniorpalupparsi tassalu eqqortoq imaappoq B 2008. Ja, tassa taama ingerlasinnaavoq. Kisianni aamma suli periarfissaqarpusi. Apeqqutillu tullia imatut isikkoqarpoq. Taallannguaq seqinnersumi apisoq. Kiammita allataraa? A. Ole Korneliussen. B. Maaliaaq Hvidbæk. C. Enok Poulsen. Imaluunniit D. Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberthiunngilaq. Enok Poulseniunngilaq. Immaqa Maaliaaq Hvidbæk. Ilimagineruvat. Ja. Ila, uanga aamma taanna ilimagineruvoq. Ja. Okay, ja. B. Maaliaaq Hvidbæk. Eqqoriarparsi, atagu eqqortua takusagutsigu. Tassalu ajoraluartumik Ole Korneliussenip atuakkiarisimavaa. Nå, pointimik angerlaassanngitsoorallarpusi. Allatut ajornaqaaq taamaattarpoq ilaatigut. Taavalu ilissi Iligiit To, Markilu Angutinnguarlu. Apeqqutissara siulleq imaappoq. Isumaginninnermut tunngasunik suliffeqarfik Paarisa qanga atoqqaartinneqarpa? A 1987, B 1985, C 1984, imaluunniit D 1983. Aamma eqqoriaaginnartariaqassuugut. Qassernisaavusi? 95-ernisaavunga uanga. 96. Ata, illit sorleq eqqoriarsinnaaviuk? Oqaluttuarisaanermi ilaanni ajorassi. Arlaat toqqaannaq. Ima qimaasarsimagamigooq. Inuuitsinneq qaninneq. Aa. Okay. Okay. Randomimik. B toqqaannarpara. Tassa inunngorsimanngikkaluarlusi B toqqarparsi tassalu 1985. Atagumi eqqortua takusiuk. Oh, yeah. Taamaalillusi point ataaseq angerlaapparsi. Tassa taamaattoqarsinnaavoq, aamma ilissi taamaassinnaavusi. Inspiration. Nalunngilara. Ja, ja. Taavami pointinnaqqissagussi tullia apeqqutip akinissaanut imatut periarfissaqarpusi. Meeqqat inuusuttuaqqallu pillugit suliniaqatigiiffik MIO qanga aallartippa? A 2013, B 2010, C 2011, D 2012. Inunngorsimasoq taava utoqqatsissuussaqanngilasi naluarput. Uangalu aamma ulluni malinnaanngingaarama. Nalunngilarsi. Eqqoriaqqiinnartariaqassuugut. Illit. Sianerfigisassaqarpusi. Saa. Saa. Atama. Misilitsigu. Okay. Naluarsorlu toqqarneq. Aala. Una toqqarpara. A 2013. Pissanganaq, taagumi takusugutsigu immaqa uppernarsarlugu sorliunersoq. Uniorpalupparsi tassalu D. Miu pilersinneqarsimavoq ukioq 2012. Aap, pointisi taamaalillutik ima inissipput. Uanniit talerperliit susaarput ilissinniit, naluara ilissinniit saamerliunersut, naluara. Kisianni saamerliit uanninngaanniit ilissinnit talerperliit. Ataaseqarpusi. Yay. Immissinnut pattaakkusukkussi. Aap. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Maannalu nalorsiinissat tullia tikipparput, tassalu ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Taanna filmeerannguuvoq, tassanilu apeqqutissat pilersussat ilissi akiniartussaavasi isiginnaagassat tunngavigalugu. Pissusilersuutitigut, oqaatsitigut, imaluunniit avatangiisitigut takussutissat arlaat sunaluunniit uani apeqqummi, imaluunniit filmeeqqami apeqqummi pilersussaavoq. Taannalu filmeerannguaq atagu isiginnaartuugutsigu. Iluatungisitsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Ullumikkut eqqartugassarput tassaavoq pujoq. Tassalu taanna latinerisut taaneqartarpoq Pujocus nebulium, ersarluukus. Taanna pinngorsimavoq pujoq siullerpaamik 1721-mi, tassa Hans Egede nunatsinnut tikissammat. Taamanikkut pinngortitaq akerliulluni allamut ingerlannginniassammat putsertalersimavoq. Taamaattumik pujoq immikkut sapigaaqatertitsisarpoq, timmisartorpassuit angalasussat kinguaattoortittarpai pingaartumik upernaakkut aasaartulernerani. Sila kissatsipiloriarluni nillertipiloraangat pujoq aalannguulluni takkuttarmat taamaalilluni akornutaalertarpoq angallannermut. Aammalu ilaasut ukiumut Air Greenlandimut kinguartortittarpai immaqa naliginnaasumik pujorajussigaangat ilaasut minnerpaamik 350 ullormut ingerlamissaanut akornusertarpaat. Aamma eqqaalaassavara pujoq putsumik fabrikkeqarmat Paamiuni. Taannalu putsup sinneruttup aniatinneqartarneranit Paamiut eqqaat pujoriittutut ilisimaneqartarpoq. Taamaammat illuatungilinngitsigut taamaalillugu ullumut eqqarsaatissiutissat. Taamaammat ullumikkut eqqaasissutigilaassavara pujoq imaannaanngimmat. Taamaammat pujoq ataqqiniarsiuk, ullumikkullu qujanaq. Aap, tassa takoreerparput iluatungiisigut pujornikkilersaartoq. Arlaannik maluginiagaqarpisi? Ja. Ja, suna? Pujorpoq. Aap, tassa tupinnanngilaq. Kisianni apeqqut pilersoq uani tassa maannakkut tikinnartigu. Bussit qassit sanioqquppat? A, ataaseq. B, sisamat. C, pingasut. Imaluunniit D, marluk. Tassa isertoqqissaarlutik eqquiniaanissaminnut piareersarput. Aammalu Oqaluuserisaat imaannaasimangajanngillat. Takusinnaasarlu naapertorlugit nalornerpasippallaanngillat eqqoriaanissaminnut. Piareerluinnalerput. Piareersimagunarput tassalu maannakkut takutinniarsigit allattarfissuaqasi. Iligiit 2-kkut D pivaat. Marluk, aamma ilissi marluk. Atagumi immaqa filmeeraq uteqqilaarlugu qassit pineqarnersut bussit tassani takusinnaavagut. Taamaammat Pujoq ataqqiniarsiuk. Tassalu paasinarsivoq tamassi ajunngitsumik akisusi tassalu marlunnik. All right. Bussinik tassani filmeeqqami takusaqarpugut. Taamaalillutik pointisi nikipput. Tassami tamassi marloraartussaasoq uani. Uanniit taanna talerperleq ilissinnut saamerleq. Iligiit 1-ikkut marloraartut, Iligiit 2-kkut pingasoraarput. Aap, maannakkut SMS-init makitaasoq siulleq pissarsiarisimalerparput. Angunnguaq Skade Ilulissaneersoq taannalu aallakaatitap naalernerani tutsaqarfigiumaarparput. Nipilersortugut kingumut piareersimalluinnaqqissaarmata maannakkut apisissavagut, nipima takanna. Aap, tassa unnuk manna aamma nalersiissutigisassarput tulliuttoq tassaavoq immaqa eqqornerusumik taagaanni naalagaaffik sunaana. Nunatsinni illualaarluta nunarujorujussuaq samaniittoq kujataatungaatsinni kititsinni tassalu USA tikissavarput. Tassanilu apeqqutissavut tassaniipput. Imaqami siulleq Iligiit etsikkunnut apeqqutigisassarput tikittuugutsigu. Tassa assi eqqorigassarsi naalagaaffimmut sumut tunnganersoq eqqorigassavarsi sunaanersoq naalagaaffik. Tassami aajuna USA nunarujussuaq nuuvoq, Iligiit etsikkullu eqqorigassavaat una aappaluttumik titartornikoq qilipaatilik sunaanersoq. A, Pennsylvania. B, Vermont. C, Massachusetts. D, Massachusetts. Massachusetts. Imaluunniit New York. Massachusetts. Taajuminaka, Massachusetts. Sorliua? C toqqarparput. Sooq C? Tassa taajuminaapallaaqimmat taava. Ja, naamik taakaniikkama arlaat taanna. Naa, immaqa una qeqertaasigassaq taannaasimassaaq. Allaanngilaq qimmiarakassi ila una aappaluttoq taanna. Atagumi immaqa eqqortua takusugutsigu tassaavoq una aappaluttumik titarneq New York. Gang. Sumiittoruna? New Yorkiugami. Uha. Taamaasimassaaq. Isumaqartumik puiusinneruvoq. Ila. Ai. Takusingaatsiarpoq New York. Aap, tassa taamaassimavoq. Ja, allatut ajornaqaaq. Apeqqutit tulliat immaqa tikittuugutsigu una naalagaaffik sorlermita pineqarpa? Suna, nuanngilaq suli. Tassa uniorparsi ila. Uniorpaat, tassa New Yorkiuvoq una aappaluttumik titarneq. Aap. Aap, apeqqutillu tullia immaqa tikissinnaaluarparput. Eqqannguaniittoq, naak ungasingaatsiaraluartoq. Sumiippugut? A, Ohio, B, Indiana, C, Illinois, imaluunniit D, Michigan. Michigan. Sorliusimassaneq. Tassa ukua ilumut naalagaaffiupput. Aap. 50-iullutik. Michigan kananiissuup. 52-iullutik. Indiana maaniippoq. Ohio. Illinois. Juusor tammalaarpit? Ilumut uanga aamma. Una kisimi. USA-minnikuuisi? Texasimiinni, ja, qasseriar. Ila. Una ukiinikuuvoq. Texasimiinnikuugamma. Texas taanna imaasattorsuarmik. Aa, Kalaallit Nunaat isikkoqarpoq ila. Suu. Aa. Sorleq. Qanoq. Indianak pavani kananiippoq. Immaqa Mexicanaaruttoq. Michigan. Michigan. Ilumoortumik uanga aamma isuma nalugippara. Geografimi 03-erpugut. 00-erpugut. Una aat. Eqqoriarniartigu ajunngilaq. Eqqoriarpaallu. D. Michigan. D. Eqqortualu aana. Eqqoriarmikku pointi. Kakkatsiami Jakob. Taavalu aamma apeqqutit marluk tulliuttut ilissinnut apeqqutaassapput tassalu Iligiit 2. Naalagaaffik una sorliua? Joo. Canadap killeqarfiata missaaniittoq tasamani kimmut sumiippugut? Oregon, B, Montana, C, Idaho, imaluunniit D, Washington. Nalunngilara D-unngitsoq. Ja. Ata. USA-miinnikuuisi ilissi? Washingtonimiinnikuuvugut uagut. Kisianni marpitaama marsernikuunngilara. Aa. Uangaanngitsoq. Sorliusorajulli. Montanakkut suut tungaaniittumma ikani. Matuanneqqulaan. Naa. Okay. Naluagut ila. Aa, nalunngilarput. Eqqoriassuunngilarput. Nalunngereerparput. Aa, unaavoq. Suuta oqaleruttorlu. Una. B, Montana. Atagumi qanoq nipeqassava eqqoriaatitsissut. Tassa avorlu D. Washingtonimiissimagussi tassa taanna aappaluttumik titarnikoq. Nalunngilara Washingtoniunngitsoq. Tassami ila ima najorluunniit una assinga allaasarami. Taama iiniinnarniartigu. Ja. Ajunngilaq, periarfissaqarpusi suli. Apeqqullu kingulleq. Naalagaaffik sumiippa takoriartigu. Washington. Sumiippugut? A. Louisiana. B. Alabama. C. Florida. Imaluunniit D. Mississippi. Taanna una. Illit toqqaaniarit. Sorla. Nalunngaaratsigallu aamma tamakku. B. B. Okay. Toqqarparput. B. Alabama. Atagumi eqqortua qanormita ippa? Alabama. Louisiana. Ja. Tulliugaluartaa. Tassa taamaappoq. Taamaattoqariaannaasarpoq. Taamaalillusi pointisi nikipput imaalillutik Iligiit. Yes. Etsikkut pingasoraartut, Iligiit Zoollu aamma pingasoraartut. Kisianni naligiinnersuaq aallartippoq. Aap, ajunngilaq, massakkullu aamma filmeerannguaq takusassarsi tulliuttoq aamma taamatut siuliatulli eqqoriassanik imaqarpoq. Tassami iliuutsit, avatangiisit, oqaatsit atorlugit uani eqqorianissami pineqartut eqqoriutigineqassammata, nalorsiissutigineqassammata. Atagumi taanna pineqartoq filmeerannguaq takulaarlartigu. Aap, ulloq manna tassa Radio Nunaatimi tamassi naalaarluarisi. Ullumikkut sammisassarput soqutiginaateqarluinnaqqissaartoq, tassa nunat siunissaanut attuumassuteqarluinnaqqissaartoq, tassalu 24 Greenland taanna sammissavarput. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma kalaallit peqataatinnissaat, tassami tusakkakka naapertorlugu misissuineq naapertorlugu kalaallit ikittuaqqat peqataasimanerat. Kisiannili Igi Knudsen taanna sianerfigilaassavara, tassami 24 Greenlandimi taanna siulersuisuni siulittaasuummat. Hallo. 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 Igi Knudsen. Ja. 24 Greenland, qanoruna isumaqartoq? 24. 24 Greenland. Future. Aap, ja, taanna pigiga. Ja. Ja. Futuri taamatut. Naturiinngitsoq. Ja. Natur Greenland. 24-inngitsoq. Futuri. Ja. Futuri Greenland. Futuri. Futuri Greenland. Futuri Greenland. 24 Greenlandimut tusaagakku. 24 Greenland. Ilumoorlaq. Okay. Ja. Igi Knudsen. Ja. Sooruna 24 Greenland taanna pilersikkisi? Tassa siunissaq siumut isiginiassammat. Siumut eqqarsaatigivit? Naamik. Atassut, IA Siumut. Parti eqqarsaatigineqanngillat. Nå. Siumut. Partiit. Naamik. Ha? IA taakku. Inuit Ataqatigiit peqataappat? Taakku pineqanngillat. Aap, pineqanngitsut taakku isikkamikkut. Ja. Ukua eqqarsaatigalugit uku pinit. Naamik, partiit pineqanngillat. Partiit pineqanngitsut? Ja. Qanormi ilillutit Guuti taanna naammagivaat? Siunissaq pineqarpoq. Aa, siunissaq, ja. Ja, ja, siunissaq. Futuri. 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 Naturi. Tuluttut futuri. Ja. Future. Ja. Taava, peqataasut akornanni taakkua kalaallit ikittuararsuit maluginiarparput, ilaa qaammasinut nujalippat, naluara kalaallit akittassimanersut. Imaluunniit miseriarlutik nutatik ataatsimiigiakaasimanersut, naluara taanna. Tassa taanna nalunartigaa. Qassiippat peqataasut? Tassa 537. Ja. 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 Taava tassa taama amerlatigisut tikipput. Ja. Taakkunani qallunaat 450. Ja. Ja, tyskit pingasut. Ja. Norskit ataaseq. Ja. Svenskit allaffeq. Ja. Ja. Kalaallit 24-pput. Ja. Ja. Ilai Kujatarmiut. Ja. Oqaatsit suut atorneqarpat? Tassa tuluttut gesprochen. Tassa eqarpaluttumik tuluttut qallunaarpaluttumik. Taamaappoq, ja. Danglish, taanna pisarunarpaat. Ja, Danglish. Danglish. Yes. Danglish, taanna nassuiarneeqilaarsinnaavit? Tassa qallunaat tuluttut oqalukkaangamik eqarpaluttaramik. I try to Greenland and very important for me. Ja. Taamaattuusarsuaq. Tassa taamatut nipeqarlutik. Ja. Ataatsimiippugut. Ja. Tusanngilaqaaq. Ja, torrak. Ja. Ajunngilaq. Tassa taanna apeqqutiginiarneq kalaallit ikinnerussutaat uanga paasiniaannarlugu taanna. Allamik naamik. Yes. Ja, bye. Ullumikkut Radio Imannaat tamaani killeqarpoq, neriuppunga tamassi naalaarluarsimassasi, aamma neriuppunga 24 Greenland siunissami kalaallisut ingerlanneqarumaartoq. Bye. Tassalu 24 Greenland takoreerparput. Arlaannik maluginiaqangaatsiarsimassaasi oqaaserpassuit atorneqartut kisitsisarpassuillu atorneqarlutik. Ja, sunamita apeqqut pilissava? Atagu immaqa takusagutsigu apeqqut suna uani ilanngutassiami eqqaamassanerissi. Kalaallit peqataasut qassiuppat? A 23, B 24, C 21, D 22. Kalaallit qassit peqataappat? Tamatta ila. Okay. Tassa eqqorsiuk uani pointit marluk angerlaatissavasi. Tassami angerlarlusi. Eqqullugu ilissinnut. Aa, tassami. Aap. Okay. Piareerussi? Ja. B. Ilissi. Yes. Uanga aajuna. C. Tassa fire, ja, okay, 24-llu 21-llu. Ataguma eqqortua. Immaqa. Takusinnaagaluarparput. Kikkummita eqquippat? Yes. Qassiippat peqataasit? Tassa 537. Ja. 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 Taava tassa taama Amertiis tikipput. Ja. Taakkunani qallunaat 450. Ja. Ja, tyskit pingasut. Ja. Norskit ataaseq. Ja. Svenskit allaffaq. Ja. Ja. Kalaallit 24-pput. Ja. Ja. Ilai Kujatarmi. Ja. Oqaatsit suut atorneqarpat? Taamaasillutik 24 peqataammata Iligiit etsikkut eqquipput. Iligiit tokkut eqquisuulaartik. Taamaalillutik pointit inissisimanerat imatut isikkunippoq. Uannut saamerliit, talerperliit tallimaraarput, ilissi Iligiit tokkut pingasoraarput. Maannalu tikipparput tassa uani unammiuaarnermi nalorsitsaarnermi mumisitsisinnaasartoq tassalu nipilersuaq killormut. Nipilersuaq killormoortoq siulleq tuluttut killormoortitaq eqqoriassavarsi. Uanilu siulliussapput Iligiit etsikkut. Tassanilu eqqorigassaat tassa imaappoq tuluttooq tullianilu kalaallisooq. Eqqorianissassinni erinarsortup inuuneq nipilersortup atia aqqat pointimik ataatsimik pissarsissutigisinnaavasi. Taavalu erinarsukkap nipilersukkalluunniit aqqa aamma pointi ataaseq. Taavalu saqqummersitap album atia eqqorsinnaasuugussiuk ataatsimik pingasoraarsinnaavusi. Kisianni periarfissaqarpusi ataatsimik marlunnik pingasunik. Tamaasa eqqorsigit arfineq pointinnassinnaallusi. Ataguma Iligiit etsikkut Kunnut nipilersuaq killormoortitaq eqqorigassaat taanna tusartugut, tusarnaartugutsigu. Britney Spears. Oops, I did it again. Yeah. Yeah. Oops, I did it again. Ila. Ilisarnarpa? Ja. Britney Spears. Ja. Taava. Taanna atia qanoq. Oops, I did it again. Ja! Yes. Album, ja. I love you. Naamik. Taanna eqqaamanngilarput. Oops, I did it again. Altså. Ja! Yay! Yes, torrak. Torrak. Så, tassa taama eqqorluinnaqqissaarpoq. Atagumi immaqa. Ja, ja, tassa taamaappoq. Kissaallappisi? Assut. Pissaanimiallallutik. Tassa. Ii. Atagu immaqa kalaallisooq ilissinnut aamma apeqqutissarput. Killormoortitaq. Maanna killik. Tusalaartuugutsigu, tusarnaalaartuugutsigu. Taannalu imatut nipeqarpoq. Ja. Titilia imaat albumi. Ja, ilisarnarpa? Ja. Siisisukkut. Nersussuaq iviangissuaq. Ja. Taava imaattoq. Nersussuaq iviangissuaq. Imaassinnalu illimmi naluat. Eqqoriaaginnartungami. Aap. Kisianni eqqunngilaq. Okay. Aamarpassuillu. Saqqummersoq. Naa. Taava immaqa ajunngitsumik ingerlasoq tusarnaalaartugut. Soorlu immiussimagaatsit. Taalliarusimavaat. Aap, tassa taamaappoq. Angerlaassangaatsiarpusi pointinik. Ilissi aamma pissanganaallak, qanormita ingerlassavisi. Ilissinnullu apeqqut siulleq tuluttooq. Aamma taamatut. Ja. Erinarsortut, nipilersortullu aqqat, taavalu erinnap atia, kiisalu saqqummersitap atia. Eqqorsinnaagussiuk pointerpaalussuit iluatsissinnaavasi. Tuluttooq siullermik tulliatigullu kalaallisooq. Tuluttooq siulleq imatut nipeqarpoq. Elisa. Qanoq soorlu? Naluara. Ja, ilisarnarpa? Ilisarnarpoq. Kikkunuku? Nalunngilara. Tamaavimmi naluagut. Kisianni nipilersuutaa ilisarnarpoq. Erinarsortuut Duunimi siullermik iliornikuuvoq. Sumi? Filmi Dunes. Aap. Version siulleq. Takunikuunngilara siulleq. Okay. Mattunngilaq, aakkumniunngilaq. Eqqoriaaginnarsinnaavusi aamma arlaat. Misiliiniaruk. Eqqoriaannarsinnaavara aakornip atugariga. Tassa blankiusiaat. Poorti. Tassa ukua atagu immaqa tusarnaartugutsigu nipilersuutaa. Every breath you take. Aap. Atinut nalugaarama. Tassa The Police, Every Breath You Take, Synchronicity. Saqqummersitaq taama ateqarpoq. Qaama. Ja, suli periarfissaqarpusi, ikallussanngilasi. Aap. Erinnat tullia kalaallisuujuvoq. Taannalu killormoortitaq imatut nipeqarpoq. Okay. All right. Ilisarnarpa? Ute Christiansen. Aap. Ja. Arnarulunnguaq. Ja. Saqqummersoq. Albumi. Ute Christiansen. Ja, kukkuaat. Dommernngoravit. Aa. Tassa, aap, eqqorput siulliit kisianni saqqummersitaq ateqarpoq Bob Uummataaruffinni. Okay. Erinarli tusarnaalaartigu ajunngitsoq. Ilisarnaq. Ja, tassa taamaalilluni unammineq. Ja, nikipiloorpoq. Pointillu imatut isikkunipput. Uannut talerperliit quleraarlutik ajugaarujussuarput. Yes. Assigiinngitsuukkut tallimaraartut. Ataa. Illuangaratsilu aajuku pisissutissasi. Kaa, ujugaavut. Ujugaarujussuarputit. Ui, kakkaak. Ui. Taava tunniussarpugut ilissi toqqaannassavarsi kikkunnut, soorlu 12 kroneqarpoq SMS-erneq. Tassanngaanniillu 2 kroner ajunngitsuliortunut ingerlatinneqartarpoq KNR-iminngaanniit. Ilissi kikkut tunerusuppisi? JLJ Voice. Taamaattoqanngilaq. Imaat Neriuffimmut. Ja. Kammannguaq Ida eqqaallugu. Neriuffimmut. Qujanaq, ingerlatikkumaarpagut Neriuffimmut. Qujanaq. Qujanarlu taamatut nuannersorsuarmik unnuk manna peqataagassi, tassa uannut qanormaa una tuilertorleq, tassa Josef Lund Josefsen kiisalu aapparivaa Karen Kjær Jacobsen, illuatungaaniippullu Mark Fussing Rosbach kiisalu Angutinnguaq Filemonsen. Qujanarsuaq taamatut peqataasinnaagassi. Thank you. Qujanaq. Qujanaq. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk mannalu SMS-inik makitaasut taakkua tikinnialerpagut, tassalu SMS 2-mi makitaasoq tassaavoq Penina Carlsen. Penina Carlsen, Upernavimminngaanneersoq. Taannalu attaveqarfigiliivipparput, aammalu massakkut oqarasuaatikkut piareersimasoq tassaavoq Angunnguaq Skade. Hallo? Hallo. Ilulissat qanoq ippat? Ajorpianngillat. Taali. Seqinnarissuuisi? Qanoq innersoorlumi. Seqinnarik. Taali. Angunnguaq, sorleq uani ukunani qinerusuppiuk, A imaluunniit B? Immaqa A. A. Arlaannik piumasaqaateqarlutit imaluunniit taaginnarpiuk? Aa, taaginnarpara. Nalunngilami ila sorliuppat qanoq kinguneqarsinnaasoq. Aa. Ammaleqaara. Aa. Tassalu aajuna nummer 2. Kisitsit 2 isumaqarpoq tassa. Imaassinnaavoq aappavit taasinera apeqqutaalluni illit susaartutit. Kisianni periarfissaqarputit suli 2-mi taasippat avikkumaarpasi. Kisianni 1-imi taasippat. Nalunaqaaq, suli periarfissaqarputit. Aa. Taavalu aappaa, qanormaa ateqarpa? Penina Carlsen, hallo? Hallo. Upernavik qanoq ippa? Qulisimavoq. Ajunngilluinnarpoq aamma pisariaqartarpoq qulisimalaarluni ilaannikkut. Penina, illit sorleq uani qinissaviuk? A, B? A. A, tamassi aartorpusi. Aamma nalunngilaq ila 2-mik ima arlaat makikkukku. Qanoq isumaqartoq? Piareerpit? Aap. 30.000 sinnapputit. Penina. Illuangaarit. Qujanarlu peqataagavit. Ajoraluartumillu Angunnguaq tassa taamaattussaasimagami susaarpoq. Aa. Pilluarit aamma. Imaallaat angupputit. Qujanarlu unnuk manna Massachusetts taanaveeraluarlugu kisianni qaangiuppoq, neriuppunga tullissaanik ajunngitsumik ingerlajumaarluta. Ullumikkut Ikuma tamaanga killeqarpoq, tullissaanik peqataaniarisi. Nipilersortigut naggasiissapput. Nipima takanna.